Minister President, un pregunta relashoná ku e e desaroyo di e último dianan aki ku nos por a mira riba medionan sosial etcetera, unda ya kaba algun dunadó di trabou a kuminsá hasi vakunashon obligatorio. Pues esaki naturalmente ta habri su mes na un debate basta grandi. Anto mi no sa kon Minister President ta wak esaki e desaroyo aki, si Minister President ta den e desaroyo aki bo ta sinti ku esaki ta algu al kaso. Señora tambe ta un hurista, mi ta kere ku por wèl evaluá esaki kon kon lo por atendé ku e kasonan aki. Pasobra e dunadó di trabou hasta ta pone su mes den un posishon ku ta práktikamente menasando e trahadónan pa si no hasi esaki e ora ei nan lo por bai over na kita e trahadó for di trabou. Pues mi no sa si Minister President lo tòg por bisa algu riba esaki i naturalmente si esaki tambe kisas lo por bai over hasta den apliká den sektor públiko. Sí, danki pa bo pregunta. Nos a tuma nota bèrdat di doño trabou ku a pone esaki obligatorio, manera ku nos a bisa ya desde un prinsipio ku no tin un base legal pa un gobièrnu kuminsá eksihí esei. Pero manera mi a bisa desde un prinsipio, bo por verwagt di doñonan di trabou ku nan ta bai bin ku, ya, si bo por yama eksigensia pa hasi, pa sigurá e resto di nan trahadónan. Mi ta kere ta hopi importante na e alturanan aki, nos ta enfatisá ku gobièrnu no por hasi algu asina, gobièrnu no ta bai hasié, pero nos ta keda pidi tur hende pa bai vakuná si.